במשך למעלה מ-40 שנות נשיאותו עזב הרבי את ניו יורק רק שלוש פעמים לביקור במחנה הקיץ החב"די לילדים בהרי קטסקיל. לפנינו שיחה למשתתפי מחנה הקיץ גן ישראל בניו יורק בקיץ תש"כ. אט דאס וואס איך וועל איצטער רעדן איז דאס פאר די קינדער פון דעם מחזור, פון דעם טריפ, ווי אויך פאר די קינדער וואס וועלן זיין אין די שפעטערדיגע צוויי, און פאר זיי אלעמען בתוככי כל בני ישראל, פאר אלע אידישע קינדער, וואס איך וועל זיין מכיר תודה, איך וועל זיין שולדיג א דאנק די וואס וועלן דאס איבערגעבן צו אידישע קינדער וואו זיי זיינען. ווארום דאס איז ווערטער וואס דאס איז פון אונזערע רביים, און געמיינט פאר יעדן אידישן קינד וואו ער זאל זיך ניט געפינען, סיי א אינגעלע סיי א מיידעלע, סיי יונגערע און סיי עלטערע. אט די וואס פארשטייען ניט קיין אידיש וועט מען זיי מסתם דערנאך דאס איבערגעבן אין דער שפראך וואס זיי פארשטייען. מיר געפינען זיך זיך איצטער אין א קעמפ וואס רופט זיך אן גן ישראל, וואס דאס הייסט א גארטן פון אידן וואס יעדער איד ווערט אנגערופן מיטן נאמען ישראל. ספעציעל אויכעט האט מען אויסגעקליבן דעם נאמען, אידן האבן זיך נאך נעמען ווי יעקב און פארשידענע נעמען, דערפאר וואס מיטן נאמען ישראל איז אויך דער נאמען פון דעם בעל שם טוב וואס ער האט אנטפלעקט די חסידישע לערונגען מיט די חסידישע הנהגות ווי מען זאל זיך אויפפירן אין דער וועלט, און האט דאס איבערגעגעבן צו אלע אידן, אז ביסלעכווייז זאל דאס צו יעדער פון זיי צוקומען און זיי זאלן זיך אזוי אויפפירן. און אזוי ווי צדיקים זיינען דאך אלעמאל לעבעדיג דורך דעם וואס מען לערנט זייער תורה און מען פירט זיך אויף ווי זיי האבן געלערנט און אנגעוויזן, איז אויכעט דער נאמען גן ישראל א לעבעדיגער נאמען פאר נאך א לעבעדיגן ישראל וואס דאס איז דער בעל שם טוב. איינע פון די אנווייזונגען פון בעל שם טוב וואס ער האט דערנאך האבן זיך אזוי אויך געפירט די תלמידים זיינע און די נשיאים ביז דעם נשיא פון אונזער דור דעם רבי'ן, איז געווען אן אפלערנונג אויף איזהו חכם הלומד מכל אדם, אז ווער ווערט אנגערופן אז ער איז א קלוגער קינד און א קלוגער מענטש, איז דער וואס לערנט זיך אפ פון יעדער מענטשן וואס ער זעט אים. האט אויף דערויף דער בעל שם טוב געפרעגט אז ניט יעדער מענטש קאן זיך זיין א טיטשער און א מלמד, און פון דעסטוועגן זאגט מען אז אויב א קינד וויל זיין א חכם א קלוגער דארף ער זיך לערנען פון יעדער מענטשן, און דער בעל שם טוב האט דאס פארטייטשט אז בשעת מען טרעפט א מענטשן א אידן, איז דאך דא אמאל אז מען טרעפט אן א מענטשן א צדיק וואס ער פירט זיך אן ווי מען דארף זיך אויפפירן, איז אט דעמאלט איז א קלוגער קינד לערנט זיך אפ פון אים אז ער זאל זיך אויך פירן אין די גוטע וועגן אין וועלכע ס'פירט זיך דער מענטש דער צדיק מיט וועלכן ער האט זיך געטראפן. די זעלבע זאך אז ער טרעפט זיך מיט א מענטשן וואס ער איז די פארקערטע זאך פון א צדיק, ניט קיין צדיק א רשע, איז אט דעמאלט דארף ער זען אז קיינמאל זאל ער ניט טון אט די ניט גוטע זאכן און ניט גוטע פירעכצן וואס פירט זיך אויף דער רשע. און אט דאס איז א מעגליכקייט אויף צו לערנען זיך פון יעדער אידן פון וועלכן מען טרעפט זיך. סיי דאס איז א איד וואס איז א צדיק, ער פירט זיך ווי דער אייבישטער וויל, סיי אזא מין וואס דערוויילע ווייס ער נאכניט פון די גוטע וועגן און דערפאר טוט ער ניט קיין גוטע זאכן. אזוי אויכעט נאכן בעל שם טוב איז ווי גערעדט פריער אז די נשמה זיינע האט זיך אפגעטיילט פון גוף, איז געווארן איז אויף זיין ארט איז געווען דער תלמיד זיינער וואס ווערט אנגערופן דער מעזריטשער מגיד, האט ער נאך אין דערויף אויכעט נאך טיפער געגעבן צו ערקלערן דעם דעם פריער דערמאנטנע אויפפירונג און ווי מען דארף זיך לערנען. אז דאס איז ניט נאר פון א אידן, נאר אויף פון וואס פאר א מענטשן ס'זאל ניט זיין, וואס דערפאר איז אויך אויכעט דא די ערציילונג ווי אזוי דער בעל שם טוב אליין האט אפגעלערנט זיך פון א גוי להבדיל ווי אזוי צו פירן זיך אין דינען דעם אייבערשטן, כאטש אפילו דער בעל שם טוב איז שוין דעמאלט געווען אנטפלעקט אלס דער גרעסטער הייליגער מענטש אין זיין דור. און דאס האט פאסירט אין א בשעת איינמאל איז דער בעל שם טוב געזעסן מיט זיינע תלמידים ביי זיך אין בית מדרש און זיי האבן געלערנט אדער געדאווענט. איז דורכגעפארן א גוי מיט א וואגן אין דער געסל וואס איז פארבייגעגאנגען דעם בית הכנסת, דעם ארט וואו דער בעל שם טוב איז געווען מיט די תלמידים. דערווייל אזוי ווי ס'איז געווען א שווער דער פארן, האט דער גוי אריינגערוקט די קאפ אין בית הכנסת אין שול, דעם צימער וואו ס'איז געווען דער בעל שם טוב, און האט געבעטן אז מען זאל אים העלפן ארויסשלעפן דעם וואגן פון דער גרויסער בלאטע. אזוי ווי דאס איז געווען א שווערער וואגן און א גרויסע בלאטע, האט מען אים געענטפערט אז מען האט קיין כח ניט אויף צו שלעפן דעם וואגן פון אזא מין טיפער בלאטע. האט דער גוי אויף דערויף געענטפערט, ער האט זיך גערעדט אויף זיין לשון אויף רוסיש, אויף אוקראיניש, האט ער געענטפערט, מאזשעש דא ני כאטשעש, דאס הייסט אין אידיש הייסט דאס אז קענען קענסטו, נאר וואס דען דו ווילסט ניט, און אז מען וויל ניט ווייזט זיך אויס אז מען קען ניט. האט דער בעל שם טוב דערנאך פארטייטשט דאס די תלמידים. און האט געזאגט אז דאס וואס דער גוי האט דאס געזאגט איז דאס ניט א צופעליגע זאך, נאר מען דארף זיך דערפון אפלערנען ווי צו דינען דעם אייבערשטן, אז מען זאל ניט מיינען אז מען קען ניט, און אז מען הייסט לערנען מערער חומש אדער משניות אדער דינים אדער עברי. ווייזט זיך אויס אז מען האט קיין כח ניט אויף דעם, דערפאר וואס מ'איז שוין פארמאטערט אויף דערויף, און די זעלבע זאך אויך ביי ערוואקסענע מענטשן ווען מען לערנט שוין גמרא מיט תוספות מיט רמב"ם און שלחן ערוך און חסידות און גאר טיפע חסידות, האט דער בעל שם טוב אויף דערויף געזאגט אז מען דארף זיך אפלערנען פון דעם גוי'ס להבדיל ווערטער. אז כאטש אז מאזשעש דא ני כאטשעש אז כח גיט דער אייבערשטער אויף צו טון אלע גוטע זאכן, נאר וואס דען אזוי ווי מען וויל ניט דערפאר וואס מען הערט זיך צו צום יצר הרע ווייזט זיך אויס אז מען קען ניט. און אט דאס איז אויכעט אן אפלערנונג פאר אייך אז איר זאלט זיך פירן אויף דעם וועג, צוקוקן זיך ארום זיך און זען, גיין און טון אט די אלע גוטע זאכן וואס ווערן געטון פון מענטשן ארום אייך, און אפהיטן זיך און אויסהיטן זיך און ניט טון די זאכן וואס ווערן געטון פון ניט גוטע מענטשן און ניט גוטע זאכן. און אָט אָ דעמאָלט וועט איר וואַקסן, ווי דער בעל שם טוב זאָגט, אַז איר וועט זיין חכמים, קלוגע קינדער, אַז די עלטערן און די, וואָס פאַרנעמען זיך מיט אייך, זאָלן האָבן פון אייך אמת'ן נחת.